Ke buk cï rɔt wel yadäŋ, acï bɛ̈n ke kɔ̈k jadid cï bɛ̈n ŋic wek en. Ku buŋ kënë, kɔ̈k jadid kɔ̈k cï bɛ̈n yen, aa kɔ̈k cï lëu bï kɔ̈k kɔ̈k nhiaar, ya. Döŋ cï bɛ̈n ke buŋ kënë ayadäŋ, ke cɔl copyright, acuɔp nɔm ke buŋ kënë acï lëu ba, na cï nɔm buk acï lëu ba la tääu ke cɔl photocopy yic. Can bï rɔt kuɔny, wala ba looi cï man ë buŋ wään thɛɛr tɔ̈u, wään thɛɛr ë gɔ̈t kɔc cin nuan, nuɛɛn kɔc ë buɔ̈, acï lëu bï rɔt looi kënë. Ye tïŋ ke wɛ̈t Nhialic lëu bï kɔc yɔ̈ɔ̈k lueel, du la löm kuɛɛr awun thɛɛr ye yïn ke kɛ̈n thiic, can bïn wɛ̈t Nhialic ba la piööc. Të ya tiɛŋ en, yen ke cɔl ba can ba wën tɛ̈ ba buk ba la këm të le yïn, këm gät kë kën yɔ̈ɔ̈k an la looi. Anɔŋ kɔc cï ke tääu kɔc bï kënë ya looi. Can këdäŋ cath ganun. Ye lueel adäŋ kɔc cï ke yɔ̈ɔ̈k can bï ke buŋ kënë bï ke ya gɔ̈t, ke alëu bï ke yen bï ke ya nyɔl lɔ print, wala bï ke ya copy yen cï man cï ke lueel ke kɔc ke gät buŋ kënë yic. Ku na raan kɔɔr bï wɛ̈t kënë bï lööm, na raan cï nɔm buk ku le wɛ̈t kënë le la copy, la din tin tɔ̈u bï la tääu photocopy yic, ku kë yen la tääu ke cie nɔm bï la ɣaac wei, but can ben wɛ̈t Nhialic bï la piööc, ben la piööc wala bï din tɔ̈u thïn din Nhialic can bï la piööc baai, ke thiɔ̈k ke yen. Ye kënë ye cï, ye tïŋ ke rac adäŋ wala ye kueer rac adäŋ wala ye kueer piɛth adäŋ? Ye nɔŋ ɛn ya tïŋ ke yen ë wɛ̈t, acie kërac, ee kë piɛth arëët. Nɔŋ kɔc mɛn cie tääu löŋden ya tïŋ löŋ, tɛ̈u ke ken acï rac, lakin nɔŋ ɛn ya tïŋ ke rac. Nɛŋ run ca la kanitha ɣɔn. Ke yen go lɔ ja piŋ ka bun awɛ̈ɛ̈t, aluel Yecu, Yecu acï dutuuc, acï ke jɔ tooc. Lɔ ku jëk raan däŋ, jë kɔc kɔ̈k bɛ la yök, kɔc aciec rin ke Yecu. Go kɔc lɔ puɔt, cɔk kɔc abit ke thok, ku lek dhuk ciën. Malec baden na ca kuɔc la lueel. Taban yen kɔc aa la dhuk ciën, buk jëk lɛc Yecu, ku jɔ lueel Yecu. Anɛŋ kɔc kɔ̈k cuk ya la yök tën kënë, keek aa jarac bɛ aciec rinku, go ke lɛ̈k kek can bï ke thok biit ku cï ke bɛ nyɔt tani. Go Yecu lueel, ana ye raan la yök ke yen, acie jɔŋ rac rinki ke mat ke weyic ë wän mɛ̈thëdun. Taban yen kë kaar ba lueel ëtɛ̈ɛ̈n, yen raan mɛn cï buk cï la copy kënë ben wɛ̈t Nhialic bï la thiäi piny, acie ku bï dɔm ku bï la mai, wel ku acie ku bï biɛt thok bï lueel yen buŋ kënë acï bï bɛ la copy. Nɔŋ ɛn ya tïŋ adek, löŋ kënë acï lui. Yeah. Aca ŋic na ye kɔc ke dïl ke luel ke duɔ̈k wɛ̈t Nhialic piööc në diɛt, duɔ̈k lɔ piööc në buŋ kënë yic, aka ba jɔ kɔn a lɔ tënë gɛ̈t ye thïn, ku tënë gɛ̈t ye thïn, na ye raan tɔ̈u America, wala ye raan tɔ̈u Canada, wala Australia, wala UK, wala të tɔ̈u yïn thïn në South Sudan, wala tɔ̈u rɔt ke, ka ca ŋic, mɛn lëu ba bɛ a gät ku ba wër, ba leta jɔ tuɔɔc të mɛi tï ku jɔl a bɛ̈n, can bïn wɛ̈t Nhialic ba bɛ̈n a piööc kɔc, acït ke kɔc dutuuc jɔ bɛ a dhuk nɔŋ Yecu tëtï, mɛn nɔn cïn example ke ca lɛ̈k wook, bï ke permission ba la thiic nɔŋ Yecu. Jam wun thɛɛr tɛ̈r wɔ ca lueel, ke kɔc cï ke yiën, kɔc cï ke yɔ̈ɔ̈k can bï buŋ kënë gɔ̈t, ke ya lëu bï ke buŋ kënë ya gɔ̈t. Ye yööt dï yïn can ye thɔn lueel Mathiu can na ye buŋ ë use ke wɛ̈t, ke bïn wɛ̈t Nhialic piööc, ke cïn mickila can bï raan bï la copy can bï rɔt piööc. Kë lëu ba ŋiɛ̈n kuc, ë të le raan ya la copy can bɛ la ɣaac wei kënë, yen ë kë ca ŋic ma lëu bï rɔt looi, kë tï can acï lëu bï rɔt looi. Yïn ater, yïn cï jam wun thɛɛr, yïn raan wun thɛɛr ë kɔc ke support, kɔc cie buŋ kënë gɔ̈t ku lueel acïn raan däŋ na kënë thiic nɔŋ wook ke buŋ kënë, ë këda, acïn raan däŋ lööm ɛn ke kën wo thiic. Ye yööt dï can aye kɔc yööm ɛn ke kën Nhialic, ku aye kek ai la piööc, ku aye ke jar aye ke la ciëëc ke kën Nhialic. Ye cït ke thöŋ ke mɛn can bï raan yɔ̈ɔ̈k lueel yïn cuat wuö piny ba la kanitha. Acie yen tëde. Tiak woi kïn. Na kɔɔr buk, kïn lɔ luɛɛk, ba la thiëëc, abï la yiëni. Then wo ba la, ba photocopy la looi. Okay. Ɣɔn na cie rɔt looi ya, kïn le ba raan wën thiak kën yïn, raan wën thiak yï, raan wën tɔ̈ baai ke yï. Ku nɔŋ buŋ kanitha lë ba thiëëc. Ku na ca thiëëc yen ka lë bï yen yïn. Then ba këdäŋ a looi ku bï la tam yic këlɛc. Can yen yïn Paul Ater, can ba jap bɛ mat yïn ya dɛŋ. Anɛŋ kɔc kɔ̈k tɔ̈u ke ka tɔ̈u maybe amec kene kanitha. Ku ka nhiaar ke bïk ya piŋ në diɛt kanitha, ku bïk ke piɔ̈ɔ̈c röt ya dɛ̈t, nɛŋ ɣän kɔ̈k tɔ̈u, cï man na wään tɔ̈u wok paan ë Sudan kënë. Ɣän juëc arëët bɔ̈ aa kɔc dak. Ku ɣän cït kakë na yen ka, kakë wään yen bɔ̈ thii ke yen ke la gɔ̈t ë kɔc cin. Ku bïn kɔc ke ya piŋ. Taban yen, ana lɔ raan le bɛ̈n, ku bï raan lueel, lɔ raan buŋ töŋ cït kën le löm, ku lɔ ku le wöl, le thiëërde le wöl, wala thiërende, ku bï ku tëëk kɔc tɔ̈u tɛ̈ɛ̈n. Ye yök kën ya wäc ya dɛ̈t? Ye lɔŋ ke ca wäc, cän kɛn lueel ca wäc, kɔc ka kɔɔr käŋ. Ku kueer bï wɛ̈t Nhialic la biic, aya kueer juëc. Cie ya kueer tök. Yeah. Can ba bɛ dhou yïn ya dɛ̈t. Ye yuk ka cïkë wuɔ̈c ke kɔc ɣɔn tɛ̈ɛ̈u buŋ këdäŋden copyright. Buk kɔ̈u bï lueel yen, buk acï bï yen kë ye cɔl copyright. Yen acïn acom nɔm tɔ̈. Can bï raan bï bɛ la wöl wälde. Ku ben tajir de la looi adɛ̈t ku wël ku bɛ la tɛk. Aba ke ye yök kɔc ke cïk wuɔ̈c. Question lë ba jɔt ŋot ë thiëëc adɛ̈ŋ. Na ye bɔ̈ cï mɛn Bible mɛn na ben, acaŋ na ben Bible ben nɔm ba ben miäk, ya yö bï ŋot ke gät cï mɛn ke cï gɔ̈t ku lueel Bible acï lë bï raan la löm ke cïn permission ku le la piööc wala len ke kɛn le ke looi. Ye cït ke wɛ̈t Nhialic bï lɔ dï, wɛ̈t Nhialic ya tïŋ mɛn ke kɔp lɔ business ke cï bï ya ke ye löm abac, cän wɛ̈t Nhialic abɔ̈ ke ye löm abac ke cïn ariɔp. Ya, ke ya tïŋ mɛn, wɛ̈t Nhialic ë cït ke wël nɔm të wun thɛɛr, tajir. Ye yïn ë tïŋ thïn ya? Ya tïŋ nɔŋ ɛn cän yen, acï rɔt looi, ya. Wɛ̈t Nhialic acï rɔt bɛ la tääu tajir. Lakin acä ke gäk ya dɛ̈ŋ ke kɔc man cï rɔt looi tajir cän, ka ke piny ŋënë acï rɔt looi na, aye gɔl ka bïn ke wɛ̈t Nhialic la looi zadu, ë wëu bɛ̈n. Adit bïn ke ye la wuɔl, wurek bïn ke ye la wuɔl, këriëëc ëbɛ̈n aba la ɣɔɔc wëu. Ke yen aye kɔɔr ana ca la looi ke bï nɛŋ këthiin ba la yök, ago yïn kɔ̈k bɛ bï la wuɔl miäk. Cän nɔn thɛɛr diɛt ayek ca yen, cï man nɔn thɛɛr, acï ku mention ya dɛ̈ŋ, adɛ̈ŋ të cï wok ya lueel wun thɛɛr diɛt, ku lueel ku nɔn thɛɛr, kɔc ke cak diɛt käke, ake cï ke dɔm ku lon ke luɔi thïn. Acïk ŋic na lë bï nɔŋ ke cɔl tajir bï bɛ̈n wala wëi wun thɛɛr lë bï nɔŋ kɔc ye control. Ai kën miɛt piɔ̈u, ku na mɛn cï rɔt a control kënë, ku acï nɔŋ, ku kë cɔl control lɔ bɛ̈n cän bï lueel ë këda, ë kë nɔŋ kë bï yök thïn adɛ̈ŋ cän bï raan nɔŋ kë yök thïn. Ë cït adɛ̈ŋ ke kɔc ɣɔn thɛɛr ɣɔn na dɛ̈ŋ raan pïïr, wala dɛ̈ŋ raan ŋot ke tɔ̈u, ë kɔc ɣɔn thɛɛr cak buk. Ye cït ke dɛ̈ŋ, ye nɔŋ benefit ye ke yök, cï man wun thɛɛr ye kanitha yen benefit në kënë yic. Ku ye cït ke lëu bïk nɔŋ benefit wala bïk cïn benefit. Yen aya yök ke liu en kë cït kënë. Cän kɛn lueel ka liu kë cït kënë. Kɔc ke cak buɔk, kɔc ke cak diɛt, cïn benefit cï ke yök. Ee benefit bï yök taŋ Nhialic, cie benefit bï raan yen keek. Kɔc cï lok bɛ̈n ëmën aa kɔc kɔɔr bïk naŋ benefit ëmɛn. So yen të ya wuɔ̈c yen kënë. Cän kë cï rɔt looi ke marketing ëbën ë nɔŋ raan wun thɛɛr, cän kë len, ale kë len wuɔ̈c yök adäŋ, yen wuɔ̈c yen ke yök ku ja cak ku kɔc ke looi keek, ku hard work dɛn cï ke tääu thïn, ë cït ke dɛ̈ŋ këthiin lëu bï ya yök thïn, ke la yök buŋ kënë yic, biäk de diɛt. Ya, nɔŋ ɛn aya thɔ̈ɔ̈ŋ ke na tɔ̈u ke dek anɛŋ këthiin yek yök thïn. Cän na ja go tïŋ man ba thɔ̈ɔ̈ŋ kën bɛ̈i kɔ̈k wën thiääk ke wok, ba thɔ̈ɔ̈ŋ ke Kenya, wala Uganda. Ayen kɔc diɛt gen cak, aye cak ke din kanitha din Nhialic, lakin aye bɛ lɔ, aye yïn video ku la wuɔl, ku la ɣaac wei adäŋ kënë la tɔ̈u ke tajir du kï raan. Ca la yen ca cak ke din Nhialic. So ya tïŋ, kɔc ke suppose na cï raan din de cak, ke bï kanitha ya waar kɔ̈u, acie ku bï looi ke ɣɔ̈c yen ɣɔc yen, lakin ë ku bï ke nyuɔɔth yen raan kënë anɛŋ kë piɛth cï looi, ku kërë looi kënë looi ke lui yen kanitha, ke jiɛt yen kanitha nhial. Baŋ ke cɔl quality. Ku quality ë cath ke wëëth. Kë ye cuat piny, cuat piny ke koor, wala cuat piny ke dït, ke nɔm a ke kënë, ë nɔm a kënë. Na ye kë kɔ̈c ke ye cuat piny wëu lei, na ye kë ril arëët ke ye cuat piny wëu gäk, ku na kë cie dɔ yök ke ye cuat piny wëu gäk arëët. Ku ë buŋ kënë, abuk ŋot ke lëu week tën, wëu yen ke ɣɔɔc, tënë ɣɔɔc ye thïn kënë. Ku aca ŋic alëu bï wuɔ̈ɔ̈c ke të tɔ̈u yïn thïn, ku acï lëu bï thɔ̈ɔ̈ŋ nɔm adäŋ can wëu aa kuany nhïïm. Wëu ke paan alëu bï kɔc ke tïŋ ke dït të tɔ̈u ke thïn. Ku na la raan ë piny, ku la raan ë piny kënë, cï man atɔ̈u paan South Sudan, ke wën America alëu ba tïŋ adït, ku na ba paan America, wala Australia, wala UK, ke wën ya, ye raan tïŋ adït tï, ee wën bï bɛ̈n kuur tënë. Ke kɔc bï kɔc ŋic adäŋ, na ye raan tïŋ ke buŋ kënë cï ɣɔɔc adäŋ, ye raan de tïŋ ke wëu a juëc, ke ye raan wäc wëu, ye raan dhil mat thïn adäŋ, ku jɔ bɛ̈l yök de wëu ë paan tɔ̈u raan thïn kënë. Ë buŋ kënë, can ayek bɛ̈i, këdäŋ South Sudan, ku të looi wɔ video thïn mɛndɛnë, na tɔ̈u Australia wala tɔ̈u America, ke buŋ kënë alëu ba dhil ɣɔɔc këdäŋ, kë cït 100 US dollars or Australian dollars if you are in Australia. Ye tïŋ yïn thɔn, këdäŋ 100 kënë ye nɔm buŋ kënë. Yeah, taban yen të yan ë tiëŋ thïn tën kënë aya tïŋ ke yen, 100 kënë acï nɔm de ya buŋ kënë can, ë kë gäk arëët. Yeah. Kë tueŋ alëu ba cɔl kɔnde, acï go riääk ëmënë ku aɣɔɔc ku akë ruɔ̈n go looi, ku kɔnde na jɔ buk ɣɔɔc 100 ke yen aya tïŋ ke buk ada cï piɛth can da, bï kɔ̈k go riääk. Ya, ku na yïn Ater? Na ɣɛn, apiɛth të cam bï rɔt ɣɔɔc të 100, lakin buk acï piɛth can na ɣɔɔc rɔt 100, ke buk apiɛth bï rɔt naŋ dhaman bɛ̈ɛ̈ric. Lakin mën acï guɔ riääk mën, ke kën dhaman akën guɔ në jɔt. So, raan nɔŋ 100 kënë, abï naŋ këdït la looi yen. Ku yïn raan wën cï buk ɣɔɔc, buk abï guɔ lɔ̈k riääk. Yïn cie 100, këdäŋ yï 100 kënë acï bɛ këdäŋ. Acï bɛ tak. Ya, kɛ dhil lueel buŋ kënë acie nɔm 100, lëu bï nɔŋ wën, lëu bï ye ɣɔɔc, ye cït ke wën cït ŋuën, lëu bï ye ɣɔɔc na tɔ̈u South Sudan, wala na tɔ̈u Australia, wala America. Oh, na yen ku ja tɔ̈u wën South Sudan. Adeke aŋiɛc can South Sudan ta cï ɣɔɔc 100 pound, Sudanese pound. Ke adeke jɔ cɔl 20 pound, wala, yeah, bï cɔl 20 pound can, wëu ke kek ade nïïm ayen. Të tï adäŋ acie wëu awäc anyway. So, 20 pound ya yök piɛth ke yen. Ku na ye Australia, wëu ke Australia, can awäc 100 Australia, lëu ya wëu kedï? Lëu ya kë cït $50. $50. Yes, it's equivalent to that book. 'Cause the $50 kën, të cɔk buk bɛ cɔl ariääk. Ka ye thɔ̈ŋ ke wën ë kat. Ya, wën ë kat, yïn ba kat ɣɔɔc $50, ku lɔ jam. So, acïn mickila. So, alëu bï piath kënë yen. Yeah. Adäŋ kë cak baar mën thiɔ̈k kënë lɔŋ, ke cɔl quality wala riɛl buk. Aca ŋic ë döŋ paan Sudan wala të yen ke wuɔl thïn, aca ŋic man deŋ ke, deŋ löŋ tɔ̈u löŋ wun thɛɛr kɔc ɣööc, ke gël can cï ke bï cam, ku ke ɣɔc ke bï nɔm aa ke cuɛt ke piny. Ku lɔŋ kënë, ë lɔŋ, buk kɔ̈u, yak buk tïŋ ë tɔ̈u dï can, wec, acak baar wun thɛɛr ke luɛl ke deŋ, ë kapëdɛn tɔ̈u mɛn adeŋ kɔ̈k cak tïŋ ke daath thïn. Ye kë cït ŋö yen cak tïŋ tënë ke rac ë kapëde kɔ̈u lɔŋ wun thɛɛr quality? Yeah, na yɛn ca tïŋ kɔnde, ca looi arëët, ca looi ke wërëk, ca looi ke wërëk wën kɔc, acie wërëk wërël. Ana ja yɛn tɛɛc adek acï ja bɛ looi ke ril amath awär buŋ tueŋ, can buŋ tueŋ aril ëmɛn na awär buŋ rou kënë. Kënë, të can tiëŋ thïn tënë ca tïŋ kɔc abï bɛ dhuk ciën bɛ dɛl bï looi ke ril arëët, ke ka cï jɔ bɛ looi dhär ke kɔc awär buŋ wään cï kɔn looi tueŋ. Ye cït ke kueer ben dɔc lɔ riɔ̈ɔ̈k, can bï buŋ de nyɔk ɣɔc, ke part of marketing. Nɔŋ ɛn aca tïŋ ke kueer ben dɔc lɔ riɔ̈ɔ̈k, lakin aca tïŋ ke yen, looi ka ya tɛ̈dɛŋ, acïn ka wën bï ke ye dɔp lɔ looi, wala acïn wëu gɛ̈ɛ̈k ke tɔ̈u, wala budget dït en tɔ̈u can agok kɔn piɛth agok tääu. Ya, ku na yïn Ater kɔnde ye tïŋ ëdï? Kɔnde ya tïŋ aŋot cï piɛth, can ke aŋot cï piɛth. Yen ëmënë kɔc wɛ̈n ke wël buɔk acï la tajir can na dɔc la riääk, kï mi dɔc la kap ka dɔc kɔɔr cök tɔ̈ ke thïn, can ba la kɔɔr buŋ däŋ. Yeah. Lakin na yɛn aca tïŋ acï puɔl ata ya tɛ̈dɛŋ tëden en tiëŋ thïn, lakin aca yök ke tajir aya tïŋ ke yen, acï rot looi, acï rot jal looi, akën ke tak can bï ke wuɔl ke kɔc. Lakin, cï man ŋic wok ken ke we kɔc ke we Junubin, wala ke we kɔc col, wo cïn shirkat kuɔn ye wo ke bɔ̈ wuɔl, Ku wo kuc ya däŋ like ye kënë wën adekë tɛ̈ buk kɔ̈k wën bï piath can wo cïn de ŋïny wën bï wo ka ril ku buk ŋic ku buk la looi. Tɛ̈dɛ̈ raan la kɔc kuɔny luɔi kënë acï jak go la looi, bï la looi ke koor tɛ̈dɛ̈ cï kɔc la cam, cam la tääu ye kërac. Lakin adekë cuk jɔ da cï wo kɔc mɛn cï looi buk cɔl tajir bï ke buk thëi, can buk a dhuk ciëën ago këdäŋ bɛl, ago bɛl aɣöc dɛ̈t. Aya yök agut cï buŋ ŋën man cie riääk. Ca ŋic man ba bɛ dhuk ciëën ku bɛ la ɣöc buŋ dɛn. Ya yök ke business bɔ̈ cï dhil riääk yen can buŋ ŋën man cï man cï wek dhil tïŋ, dhil ca tïŋ cï nɔŋ ŋän cï nyuɔl yen ku acie kën. Këdäŋ ba cï piny cï nɔŋ development man ɛn lëbï nɔŋ, acie ka lëbï röt bɛ tïŋ yen can bï kɔ̈k bɛ nyuɔl buŋ cï wöl. Ku acï nɔŋ kë adäŋ lasga cï tɔ̈ mɛn wala ke cɔl glue, lëbï ni bɔ̈ ya nuath thäär, cï lëbï ke can cï kë thäär bɛ̈n bei, ku buŋ ënë ayom ɛn lëbï thäär dɔc bɛ̈n bei, ku ë buŋ dït cï kɔc ke looi en cï ke lon dït cï ke tääu thïn arëët, ku aca ŋic lëu bï ke lon dït jɔ tääu thïn arëët, ku bïk bɛ looi ke bia, can bï buk bï looi apiɛth ku bï thar go bï la riääk wala bï go nyuɔɔl, cï man nyuɔɔl en kɔ̈u bï kɔ̈nde go la bɛ̈n bei ke paper. Aya yök ke lëu na nyɔk däŋ, nyɔk buŋ däŋ wäl, ke bï ke dhil looi, ku bï ke tïŋ ye kɔn cï run bï ke tääu, cause kënë yen ë paper yen acie kë ril awun thɛɛr lëu bï na jɛ pïu deŋ ke cï bɔ̈ bei. Däŋ ca pick up thïn adäŋ, ye kë cï. Yen, aca tïŋ ke gak aca tïŋ thïn tënë. Ayïn të cïn ye nuat piny lɔŋ thïn, ku ja kɔ̈k, group kɔ̈k cï röt a gät thïn. Can buk këdäŋ ë piath can na lɔ ɣɔɔc ke yï bï ɣööc ke wën piɛth lanu, ke wën cïn, acïn kɔ̈k wën tɔ̈ thïn, ke kɔ̈k wën bï bɛ ala gël nyin, ke dun tïŋ yic. Buŋë, anɛŋ kɔ̈k cï röt a gät thïn tënë, lɔŋ thïn, aja kuc ye page note tɔ̈ en thïn. Lakin acï rɔ, buk acï rɔ, buk anɛŋ kɔ̈k cï röt bɛ ala print thïn tënë, kɔ̈k wën cie support de ke cï tɔ̈ thïn. Tök ke tɔ̈ tënë, ca jak go yök. Këdäŋ thar tënë, aja kuc na nɛŋ të ben camera ye tïŋ. Anɛŋ kɔ̈k cï röt bɛ ala gɔ̈t, këdäŋ thar tënë, lɔŋ thïn tënë. Kakë na yɛn adek, wërek acï ke kɔn a, bï ke kɔn a tam tïc, bï ke kɔn a check. Ku bï ke ja nuɛt thɛɛr ke cï ke tïŋ ke yen acïn ke wën bï buk bɛ riɔ̈ɔ̈k, wala ka cïn ka cït kak bï tïŋ. Yeah, kënë ye tïŋ ke lath ke kënë min can bï tääu, can wurum kënë wurum cï tääu, cï rɔt gɔ̈t mɛn ɛn cï cɔk we piɛth dhar, ku cï rɔt tääu kɛm ke buk, kam wërek yen, atɔ̈ tënë kë col kënë, ku ya yök kënë, a part of quality, can bï quality bï tïŋ na ye bï make sure that bï cïn ka thii wun thɛɛr röt wuɔ̈c buk yic, cï mɛn ë kakë. Ana yɛn ya tïŋ ke yɛn raan ë tɛ̈ wen kënë, buŋ, wërɛŋ kënë, wërɛŋ cï ke tääu tën, anɛŋ këden cï ke kɔn print wun thɛɛr yen, anɛŋ këden cï ke kɔn wuɔ̈l yen, acï ke kɔn gät kɔ̈u nambat ken. Ku bek wërɛŋ ëbën bek bɛ la jɔt bï ke këdäŋ bɛ la print thïn. So wërɛŋ wën ya tïŋ na yɛn, wërɛŋ wën cï nɛŋ kë cï kɔn print ye kɔ̈k kënë, dek acï ben use, dek wërɛŋ jadid en cï ja use. Ana cï ke looi ya, dek cït kënë dak kërë ba looi thïn. Yeah. Ku na kɔn raan wek can bï lɔ Facebook, na de raan wek tɔ̈ Facebook yic, ke raan lëu bï lɔ to Mac Majok Media, which is facebook.com/MacMajokMedia. Can ba video tïŋ ku jɔ kɔ̈k wun thɛɛr, thurat kɔ̈k wun thɛɛr cï ke ya dɔm bï däŋ ke lɔ YouTube yic, ya däŋ. Ku na kɔn raan däŋ can ba bɛ nyɔt tïŋ video ka buk looi, wun ë kɔc nɔn cï jam kën ɣɛn tök. Ke make sure ba subscribe to YouTube. Na dɛŋ video däŋ cuk bɛ looi rial ke bï bɛ nyɔk bɛ̈n ku ba tïŋ adäŋ. Yeah. Ku na dɛŋ story kɔ̈k ba share kën wok adäŋ lëu buk ben jam about it. Ka lëu ba lɛ̈k wok through under the video tɛ̈n, ku ba nɔŋ comments awun thɛɛr can ba lueel discussion awun thɛɛr lëu buk looi, ku wo mit piɔ̈u adäŋ can buk discussion kën buk looi, ku na dɛŋ research kɔ̈k buk looi, buk kɔc cɔɔl, kɔc kɔ̈k wun thɛɛr bï nɔŋ opinion buk gam, ka lëu buk ŋot ke looi ku adäŋ. Once again, we cuk leec adäŋ daai cï we daai.